Jak ci politycy mogli nam to zrobić? Jak ci lekarze mogą nam to robić? Mówimy, złamana noga wcale nie jest nieszczęściem, ale inny stwierdzi, że ma fajne doświadczenie, może sobie poleżeć, poodpoczywać. Czasu każdy ma tyle samo, tylko kwestia, na co my go poświęcamy. Jak czegoś bardzo nie chcę robić, to wtedy zaczynam chorować. Takim momentem, który posunie was 100 razy bardziej do przodu niż najlepsze szkolenie, czy przesłuchanie całego duchowego YouTube'a, czy Taki oldschoolowy system do regulowania natężeniem światła w pokoju. ma negatywny skutek, ale tylko jeżeli my ten negatywny skutek my temu nadamy. Pierwsza rzecz, nie reagujemy na dziecko, reagujemy na siebie. Bardzo często osoby przewlekle chore, które ciągle o tych swoich chorobach opowiadają, to właśnie mają te choroby po to, bo Żeby móc o nich opowiadać. dzięki nim są ważne, dzięki nim mogą zaistnieć i dzięki... Mogą być wysłuchane, docenione. zacząć robić te rzeczy, których się nigdy nie robiło. Albo przynajmniej co do tej pory się nie robiło, żeby próbować nowych, po to tu jesteśmy, żeby doświadczać nowych rzeczy, żeby się tutaj dobrze bawić, żeby się cieszyć tym życiem, a najczęściej właśnie robienie jakichś nowych rzeczy, przełamywanie swoich barier, pokonywanie w jakiś sposób, chociaż my mówimy, że tutaj nie o walkę chodzi, bo nie tędy droga, ale o poszerzanie naszej świadomości i jeżeli chodzi też o różnego rodzaju odczucia, typu właśnie morsowanie lub robienie takich rzeczy niestandardowych, na co do tej pory nie mieliśmy odwagi, albo do tej pory nie mieliśmy czasu, albo wydawało się nam, że my tego nie możemy zrobić, no to o to chodzi właśnie, żeby to wzbogacać przede wszystkim to swoje życie i to swoje doświadczenie. Kto miał kiedy ochotę zagrać na jakimś instrumencie, to niech się zapisze na lekcję. Kto chciał się nauczyć jakiegoś języka, Wystarczy na jedną lekcję, nie? Potem już nie trzeba chodzić. niech się bo mamy wiele marzeń, tak? Każdy mówi, gdybym miał czas, to bym się nauczył języka, gdybym miał czas, to bym się nauczył grać na pianinie i tak dalej, i tak dalej. Zazdrościmy, obserwujemy różnych ludzi, podziwiamy ich, ale wy macie dokładnie tyle samo czasu, ile mają wszyscy inni, którzy te rzeczy robią, więc to jest kwestia może bardziej lepszego zarządzania tymczasem, a przede wszystkim też wybierania priorytetów w życiu, bo czasu każdy ma tyle samo, tylko kwestia, na co my go poświęcamy. Pan Trojga imion Marcin Michał Krzysztof, pozdrawiamy. Pisze, że dobra i pozytywna energia z przemówień tutaj bije i staje się życie coraz lepsze. No po to tu właśnie jesteśmy, żeby to życie stawało się coraz lepsze, bo ono takie ma być. Bo tutaj nie chodzi o to, żeby było coraz gorsze i coraz trudniejsze, mimo że staramy się, w sensie wy się staracie i ogólnie każdy w życiu się stara, sam sobie można powiedzieć kłody pod nogi rzuca, bo to nie jest tak, że okoliczności są niesprzyjające, że środowisko jest niesprzyjające, że rodzina nie wspiera, że partner nie wspiera i tak dalej, że wszystko przeciwko mnie czy tobie, tylko właśnie, żeby wyciągnąć z tego wnioski, wyciągnąć z tego lekcje i na przekór wszystkim zacząć robić to, co się czuje, to, co się chce. Nie słuchać się tego, co mówi naokoło środowisko, bo to też na ostatnim live o tym opowiadaliśmy trochę więcej, że trzeba stanąć przed tym wyborem, czy chce się robić i wybierać to życie dla siebie, czy wybierać dla innych. Najczęściej my jednak lubimy wybierać dla innych i tak pewnie z was już mało kto tak robi i coraz więcej osób jednak wybiera siebie, ale jednak można powiedzieć, że ten główny nurt, no to jednak utrzymuje się tak, że co inni powiedzą, że nie wypada, że może to nie przystoi, że jestem już za stara, jestem za młoda, no wymówek jest zawsze 1000, ale ważne, żeby w pewnym momencie życia na chwilę się zatrzymać i spojrzeć w tył i zobaczyć, czy to, co do tej pory się robiło, to chce się robić dalej, bo pamiętajcie, że w tym ciele, jako to imię i nazwisko, które sobie teraz tutaj wybraliście, żyjemy tylko raz. I to doświadczenie macie tylko w tym momencie jedno, więc warto, żeby było ono jak najlepsze. Oczywiście tutaj nie ma, że coś wam przepadnie, bo jeżeli czegoś nie zrealizujecie w tym życiu, to będziecie mieli szansę zrobić to po raz kolejny, aczkolwiek tutaj nie ma obowiązku przychodzenia raz po raz. Możecie tutaj przychodzić tyle razy tak naprawdę, ile zechcecie, ale ważne, jedyne to, co tak naprawdę się liczy, to żeby skupić się na teraz i na swoich wyborach i na tym, żeby zawsze kierować się tym,
co wam w duszy gra. Tutaj ktoś napisał, a mi dzieci moje ciągle koło mnie się kręcą i trudno jest robić to, co ja chcę i trudno jest wybrać siebie. To teraz tak bardzo ogólnie w tym kontekście, dzięki za ten komentarz, bo myślę, że przyda się wielu osobom. To, że macie dzieci, to, że macie partnerów, chodzicie do pracy i tak dalej, to wszystko jest wasz wybór. I tutaj też możecie wybrać siebie, tak? Możecie zdecydować, że poświęcacie 100% swojego czasu będąc z dziećmi, bawiąc się z nimi i to jest czas dla was również. Możecie zdecydować, że jak jesteście w pracy, to tylko pracujecie, kończy się praca, zamykacie pracę, już więcej nie odbieracie telefonów. I to też jest wasz wybór dla was. I jak jesteście z każdą osobą, to na przykład patrzycie jej w oczy i nie zastanawiając się, a czy powinnam pójść na manikir, a czy powinnam odebrać dzieci ze szkoły, a czy powinnam gotować zupę. To jest czas dla ciebie, wtedy kiedy ty jesteś w pełni też poświęcona temu, co wybrałaś właśnie dla siebie, a wybrałaś dzieci, wybrałaś pracę, wybrałaś gotowanie zupy. Więc cokolwiek to jesteś ty, to jest czas dla ciebie. Także nie patrzcie na swoje życie pod takim kątem, że albo zupa, albo ja, albo gotowanie obiadu, albo czas dla mnie, bo gotowanie zupy też może być czasem dla ciebie. I im bardziej się będzie nasza optyka zmieniała, im bardziej będziemy patrzeć na wszystko właśnie pod tym kątem, że to jest wszystko mój wybór i to jest czas dla mnie, bez względu na to, czy ja robię te kotlety, czy składam ubranie, tak, to wtedy automatycznie robi nam się więcej przestrzeni dla nas samych. Po prostu okoliczności tak się zgrywają, że nagle po ubiciu tych kotletów się okazuje, że mam godzinę wolnego i mogę poleżeć z maseczką na twarzy. Cokolwiek. To są takie tylko przykłady wymyślone. Ale im bardziej my zmieniamy optykę na to, co się teraz wokół nas dzieje, tym wtedy przychodzi więcej okoliczności, które nam sprzyjają. Po prostu. I to jest taka zależność i nie ma od niej wyjątku. Także jeżeli macie dzieci, które zawracają wam gitarę, nie tą Oli gitarę, tylko taką gitarę w głowie, to grajcie na tym, bawcie się z tym i to jest wtedy czas dla was. Wykorzystujcie każdą chwilę tak naprawdę, bo chwila z dziećmi, mimo że one wydają się, że zawracają głowę i że to nie jest w stanie was posunąć o krok do przodu, być może, a według mnie jest takim momentem, który posunie was 100 razy bardziej do przodu niż najlepsze szkolenie, słuchanie naszego live'a, czy przesłuchanie całego duchowego YouTube'a, czy GAI, czy cokolwiek. Pomaga, nie? Bo daje pewne wskazówki, podpowiada różne. Ale chodzi mi o to, żeby też nie osądzać w ten sposób, że czas dla mnie, czyli ja teraz będę czytała książkę i stanę się mądrzejsza, bo czas, wszystko, gdzie tak naprawdę poświęcamy całą swoją uwagę, gdzie jesteśmy w 100% obecni, czy to wykonując jakąkolwiek pracę, czy będąc z dziećmi, szczególnie z dziećmi. Słuchajcie, dzieci mogą być waszymi najlepszymi nauczycielami, tylko my często właśnie, tutaj bez osądu oczywiście, ale traktujemy dzieci jako takie właśnie przeszkadzajki, które zawracają głowę. Ja wiele razy sam to przechodziłem, sam się do tej pory na tym nieraz łapię, bo dzieci, dla nich nie ma pojęcia zaczekaj, poczekaj 5 minut, za chwilę skończę, to do ciebie przyjdę. One potrzebują wszystkiego na teraz, na już. I myślę, że każdy, kto ma dzieci, wie doskonale, o czym mówię. Ale mimo wszystko warto faktycznie porzucać wszystko i dać ten czas dzieciom, bo jak my damy ten czas dzieciom, poświęcimy ten czas dzieciom w pełni, to raz, że to bardzo zaprocentuje, bo dzieci niczego od nas nie potrzebują, tak jak naszej uwagi. Nie potrzebują żadnych prezentów, nie potrzebują niczego, potrzebują jedynie 100% naszej uwagi. Więc jak już jesteśmy z dziećmi, to odkładamy wszystkie telefony, wszystko, co nam przeszkadza i się skupiamy na nich, poświęcamy się tylko nim. Tym bardziej, że tak mówię, dzieci doskonale pokazują wszystkie te rzeczy, które my mamy w sobie. One są najlepszymi naszymi lustrami, tak jak w następnej kolejności wasi partnerzy, rodzice i tak dalej, czyli wszystkie te istoty, z którymi mamy trudno albo najtrudniejsze relacje, tak dzieci są naszą idealną kopią, kalką i wszystko to w tych momentach, gdzie dzieci są niegrzeczne, gdzie się źle zachowują, gdzie są nie takie, jak my byśmy chcieli, to należy sobie zadać pytanie, co tak naprawdę jest we mnie takiego, że z tym rezonuję, bo pamiętajcie, że wszystko to, co jest wam prezentowane, wszystko, co widzicie własnymi oczami, cała ta rzeczywistość, którą widzicie, jest jedynie odbiciem waszej wyobraźni, waszych myśli, waszych uczuć.
tej rzeczywistości jako takiej nie ma, ona nie jest prawdziwa. Ona jest jedynie odzwierciedla wasz stosunek do świata. Więc jeżeli nie pasują wam partnerzy, rodzice czy dzieci, to nie dlatego, że oni tacy są, tylko że tak naprawdę, że wy tacy jesteście, albo w was jest jakaś niezgoda na coś, bo to też niekoniecznie, bo to jest odwieczne to pytanie o te lustra, bo to jest często błędnie interpretowane, że zasada lustra, czyli że ludzie są tacy, jaki ty jesteś, ale na tej zasadzie, że jak ktoś masz problem z tym sławnym alkoholikiem, to nie znaczy, że ty też jesteś alkoholikiem, tylko że ty masz brak akceptacji na to, że ktoś jest alkoholikiem i w jakiś sposób próbujesz z tym walczyć. Albo starasz się taką osobę wyciągnąć z tego alkoholizmu, albo starasz się od niej uciec, ale za każdym razem jest to stawianie oporu tej sytuacji. I dopóki my nie zaakceptujemy tych rzeczy, nie obejmiemy ich, nie pokochamy ich w jakikolwiek sposób, to one będą nam prezentowane. Musicie to wiedzieć, że jakakolwiek rzecz, gdzie nie ma waszej zgody na nią, że mówicie o nie, to jest złe, to co on zrobił to jest niedopuszczalne, to jest straszne, jak ci politycy mogli nam to zrobić, jak ci lekarze mogą nam to robić i tak dalej, to ciągle jest walka i dopóki w nas nie będzie tej akceptacji, dopóki nie będziemy wokół cyklonu, czyli dopóki nie będziemy wesoło szli przez świat z rękami w kieszeniach, mimo że dookoła nas jest burza i zawierucha i wszystko się wydaje się rozsypywać, a my z uśmiechem idziemy i na to nie zwracamy uwagi, no to dopóki będziemy na tej sinusoidzie, czyli będzie raz dobrze, raz źle, raz tak sobie. W oku cyklonu jest cisza. To tak dla tych, którzy tam jeszcze nie byli. Ale coś chciałam dopowiedzieć, zapomniałam. Jeszcze tutaj to oko cyklonu. Dzieci pomagają stać się jak dziecko, wyzwalają to, czego nam dorosłym brakuje. Dokładnie. Słuchajcie, dzieci są najlepszymi mistrzami duchowymi, jakie jesteście w stanie sobie wyobrazić. Jeżeli nie macie swoich, to po prostu obserwujcie, bo dzieci jest mnóstwo na świecie, na ulicach. Dzieci żyją tylko w momencie teraz. One nie planują przyszłości. One nie jutro dla dziecka, jak powiesz za 2 tygodnie, to znaczy, że to jest za 5 minut, bo on nie zna pojęcia jeszcze, szczególnie te małe dzieci, tak mówię, tam powiedzmy do 7 roku życia, może do 6, do 5, to tam w ogóle nie ma tego pojęcia z czasu, dopiero my z czasem je uczymy, czym jest czas i szablonujemy je i wprowadzamy na nie, nakładamy dodatkowe ograniczenia, tak? Że coś można, że coś nie można. Dzieci zawsze są wesołe. Esencją takiego powiedzmy 3, 4, 5-letniego dziecka, nawet już 2-letniego, jest zabawa, jest radość, jest śmiech i tak naprawdę kopiowanie 1 do 1 dziecka, co dla wielu dorosłych wydaje się absurdalne, niemożliwe, idiotyczne, jest najlepszym, co możemy sobie zaoferować, bo my tego właśnie potrzebujemy. Nie potrzebujemy kolejnej porcji wiedzy, nie potrzebujemy kolejnych książek, potrzebujemy się zatrzymać i zacząć się cieszyć tym, co już mamy. Tak, a jeśli dziecko jest smutne albo jakieś takie złe na cały świat, nieszczęśliwe, no to znaczy, że gdzieś tam przede wszystkim u mamy się pojawiały różne stresy, traumy, dużego rodzaju smutek, czy albo tuż przed ciążą, albo w trakcie ciąży, albo zaraz po. Ale chciałam nawiązać do tego skoku ze spadochronu, też było fajne. Ktoś tam napisał, że zawsze chciał skoczyć, ale chyba, tak zrozumiałam, że budzi to jakiś strach, czy wymaga jakiejś tam większej odwagi. No oczywiście, że tak, no bo słuchajcie, jak czegoś nigdy nie robiliście, no to jak macie pierwszy raz to zrobić, nie? A zwłaszcza, że często się jeszcze słyszy zwłaszcza od tej najbliższej, najkochańszej rodziny, nie? Która się martwi o nas, że przestań, bo stracisz życie, bo coś. No dzisiaj to oczywiście jesteśmy świadomi, możemy powiedzieć, że jeżeli tak się zdarzy, to znaczy, że tak miało być, tak? I mam kontynuować, że tak powiem, swoje doświadczenia w innej formie. No ale gdzieś tam zawsze jest ten strach, oczywiście przed utratą życia, on jest taki najsilniejszy, mimo że świadomie o tym w ogóle nie myślimy. Nawet jeśli ktoś nam mówi, słuchaj, bo strach przed utratą śmierci jest najsilniejszy, tak sobie myślimy, ale głupek, no bo przecież ja się nie zastanawiam, nie? Jestem młoda, zajmuję się swoimi sprawami, w ogóle nie myślę o tych tematach, ale podświadomie rzeczywiście mamy taki kod wbudowany. Są takie dwie takie najsilniejsze blokady. Jedno to jest strach przed śmiercią,
ta śmierć się realizuje na różne sposoby. Utrata twarzy, zawstydzenie, upokorzenie, niebycie dość dobrym, niebycie wystarczająco kochanym, tak? To już jest pewnego rodzaju śmierć, więc my się tego wszystkiego boimy. Druga taka rzecz, z którą tutaj przychodzimy, to jest trauma porodowa tak zwana. Po prostu i z nią też żyjemy do końca życia. Oczywiście te rzeczy można sobie posuwać, jeżeli ktoś by chciał, żeby trochę lżej się żyło, no ale też podnosząc swoją świadomość jesteśmy w stanie to przepracować. I a propos jeszcze właśnie tego skoku spadochronowego. Słuchajcie, no im głębsze nasze zrozumienie i tak, każdego zrozumienie tutaj jest coraz szersze i coraz wspanialsze i wy już dużo wiecie i rozumiecie, ale dalej jeszcze są jakieś takie blokadki, nie? No właśnie. No i tak. I ja mam tutaj taki rekwizyt. Nagle się przygotowała dzisiaj. Mam lampę, tylko Poszła, ponieważ ukradła z muzeum lampę. ja dostałam ją od taty, taka piękna lampa oliwna, ale ponieważ my tutaj mamy światła, więc nie jesteśmy w stanie zademonstrować tego, jaki ona robi efekt, więc zdecydowałam, że jej nie zapalę. Ale co się dzieje z lampą oliwną? Ona ma tutaj takie pokrętło. Widzicie? Tu, to się tak kręci. I wtedy akurat podnosi się albo obniża knot i jak knot jest nisko, to mamy mały płomień, jak knot jest wysoko, to mamy bardzo duży płomień i wtedy w pomieszczeniu jest coraz jaśniej, więc to jest taki oldschoolowy system do regulowania natężeniem światła w pokoju, nie? A tutaj jest jeszcze lusterko, to ma taki bonus, ten model, ma lusterko, żeby tego światła było jeszcze więcej, żeby się odbijało. I tak jest trochę z naszym rozwojem duchowym. Paweł ostatnio pisał też taki post, do którego chcieliśmy nawiązać, że ten nasz strach jest tylko dlatego, że ten knot czasami się obniża, nie? Bo jeszcze nie mamy jakiegoś doświadczenia z tym związanego, albo gdzieś jeszcze tam jest jakieś przekonanie, które nas trzyma z tyłu, ale im bardziej podnosimy ten knot, patrzcie, jaki on jest długi, jaki on może być długi. Kurka, zaraz będzie cały. Weźmy się zapalimy. No, ale im więcej jest tego zrozumienia, czyli im bardziej przyglądamy się jakiemuś tematowi, ale nie poprzez rozum, tylko poprzez to, co odczuwamy, bo rozum zawsze wam znajdzie coś negatywnego, zawsze. On tak jest skonstruowany, tak ma działać. Im bardziej będziemy powiększać swoje lusterka, to lusterko to może być taki backup, to może być jakiś mentor, to może być jakaś książka inspirująca, to może być coś, co wam dodaje otuchy, motywacji. Więc jeżeli po pierwsze mamy takie lusterko, a po drugie mamy ten knot, który nam się rozwija na zdrowie, mamy ten knot, który się rozwija, to w pokoju się robi coraz jaśniej. A jak wszystko jest jasne, to nie ma się czego bać, tak? Potworów już nie ma, uciekły do szafy, już ich nie ma. Swoją drogą fajna gra. Potwory uciekają do szafy, dla dzieci, polecamy. Coś byś chciał o tej lampie powiedzieć? Bo tak mnie zapytałeś, po co ta lampa dzisiaj? Co lampę mówię, że ma być jakiś blackout, ja o czymś nie wiem, właśnie. Nie być prądu. Nas wszyscy pytają, czy się przygotowujemy na podwyżki prądu z tą lampą. Ona służy nam jako taki po prostu rekwizyt, dodatek, nie? Dekoracyjnie. No. Więc... Jak można usunąć traumę dziecku z czasu depresji poporodowej? Przede wszystkim można zauważyć fakt taki jeden, że dziecko siebie też wybrało, bo dla osób, które wcześniej nas nie słyszały i jeszcze nie wiedzą o tym, to dzieci sobie wybierają rodziców, my sobie wybieramy rodziców, wybieramy sobie środowisko, w którym chcemy się urodzić, wybieramy sobie wszystkie ograniczenia, które tutaj mamy, żeby doświadczyć tego i przekroczyć i poznać tak naprawdę lepiej siebie. Więc sam fakt zrozumienia tego i zaakceptowania, że dziecko wybrało sobie taki model rodziny i wybrało sobie doświadczyć tej twojej depresji, czy jakiejkolwiek depresji poporodowej, to już sprawia, że dla niego to doświadczenie było ważne i cenne i my w jakiś sposób nie mamy prawa do tego, żeby ograbiać kogokolwiek z jego doświadczeń. Dlatego też często mówimy, że by nikogo nie zmieniać na siłę, jeżeli na to nie jest gotów, bo on widocznie jest na tym etapie, na którym powinien być. Zawsze jesteśmy na tym etapie, na którym powinniśmy być. Nigdy nie możemy być ani za daleko, ani za blisko. Zawsze jesteśmy w tym miejscu, w którym mamy być i tak samo jest z dziećmi. Więc to już czasami potrafi sama tego świadomość zdjąć ten ciężar odpowiedzialności, bo my my jesteśmy mistrzami w obwinianiu i w osądzaniu siebie.
szczególnie mamy, że nie są takimi dobrymi mamami, jakimi powinny być. No bo Jesteście najlepsze, jakie możecie być. Nie możecie być lepsze. nie możecie być. Nie możecie być lepsze dla swoich dzieci niż To już jesteście. jest 100%. Dokładnie. Nie 101, nie 99, 100% najlepszości, jaką tylko możecie zaoferować, to właśnie to robicie, bo wszystko tu jest potrzebne, wszystko jest po coś, każdy wasz krzyk, każde wasze niezadowolenie, wyładowanie emocji na dziecko, agresja i tak dalej, można powiedzieć, ma negatywny skutek, ale tylko jeżeli my ten negatywny skutek my temu nadamy. Tylko jeżeli powiemy, że to jest negatywny skutek, tak? Bo no to, co zawsze mówimy, złamana noga wcale nie jest nieszczęściem, tak? Jeden nazwie to nieszczęściem i rzeczywiście będzie miał beznadziejny czas rekonwalescencji, ale inny stwierdzi, że ma fajne doświadczenie, może sobie poleżeć, poodpoczywać, albo odwiedzają go znajomi, rodzina. I okazuje się, że wychodzi naprawdę na dobre. Poza tym, idąc głębiej, jeżeli zdamy sobie sprawę, że nasze dzieci to wcale nie są nasze dzieci, tak naprawdę tylko to są niezależne istoty, potężne dusze, które wybrały sobie tutaj doświadczać, wybrały tylko nas jako swoich opiekunów na pewien czas, a potem to, co my powinniśmy zrobić, to po prostu puścić ich wolno i dać im od samego początku tak naprawdę wybierać, bo to jest kolejny genialny aspekt dzieci. Dzieci nie mają jeszcze tylu ograniczeń nałożonych przez to środowisko swoje najbliższe. One z każdym rokiem, z każdym dniem my coraz bardziej je ciosamy, tak? Coraz bardziej je ciosamy i coraz bardziej wkładamy w ramy, tak? Potem w wieku 7 lat idą do szkoły i tam znowu są kolejne ramy i kolejne ciosanie i dzieci wtedy tracą to swoje dzieciństwo i w sumie ciężko nam stwierdzić, w którym momencie my przestajemy być dziećmi, a stajemy się dorosłymi. I teraz to, co powinniśmy robić, to odwrócić ten efekt, czyli powrócić do dzieciństwa. To jest, jeżeli miałbym powiedzieć, co najlepiej w tym momencie zrobić, to po prostu spojrzeć na dzieci i zacząć robić tak jak one. Bo tak jak mówię, dzieci nie oceniają, nie osądzają, dzieci nie kalkulują. Dzieci są po prostu takie, jakie są prostolinijne, mówią z reguły to, co myślą, zawsze są szczere. Dobra, to teraz ja. Teraz ty, proszę. Bo ucieknie mi wątek, bo ja tak ciebie słucham i czytam komentarze, a potem nie pamiętam, co miałam powiedzieć. Więc tak, akceptacja i zrozumienie to jest bardzo ważny krok do tego właśnie, żeby u dziecka mogło się coś przetransformować. A druga sprawa, możemy pracować nad dzieckiem, ale to, co zawsze powtarzam i zawsze będę powtarzać, to mama ma nad sobą pracować, nie dziecko. Jak mama sobie przepracuje wszystko, to dziecko będzie jego kalką. Nieważne, ile lat ma dziecko, to jest jeszcze najlepsze. Tak, oczywiście mówimy, że do 7 roku życia kształtują się te podświadome przekonania, ale nawet u mam, które są po 50, po 60 i po 70, bo to widziałam, z takimi osobami pracowałam, dzieci się zmieniają. Więc pierwsza rzecz, nie reagujemy na dziecko, reagujemy na siebie. I dopiero potem, jak już sobie wszystko przerobimy i już nie mamy pomysłu, co możemy dalej zrobić, to dopiero wtedy z dzieckiem możemy pracować. Taki jest kierunek. Jak zaczynamy od dziecka, to jest tak jak dziurawa łódeczka pływająca po jeziorze, gdzie dziecko jest tą łódeczką. Jeżeli wysyłamy dziecko do terapeuty, do różnych szamanów i tak dalej, to pomaga, ale na chwilę wylewamy wodę, ale dziura jest niezalepiona. Jezioro to jest mama, albo też tata, ale częściej mama. Rzadziej oboje razem. Znaczy w sensie wychowujących ludzi, tak? Tych, od których dziecko przejmuje przekonania i traumy. Czy tam jakieś stresy. Przede wszystkim, jeżeli kogokolwiek albo cokolwiek chcecie w swoim życiu zmienić, no to możecie zacząć, jeżeli chcecie zmienić, to tylko od siebie możecie zacząć. Musicie zacząć tak naprawdę. Tutaj nie ma innej drogi, bo tak jak powiedziałem na samym wstępie, świat zawsze będzie tylko taki, jakim wy go widzicie, a wy go widzicie przez taki pryzmat, jacy sami jesteście, poprzez pryzmat waszych przekonań, poprzez pryzmat waszych przyzwyczajeń, waszych punktów widzenia, waszych doświadczeń i tego, kim tak naprawdę jesteście, przede wszystkim za kogo się uważacie, bo nikt nie ma świadomości tego, kim naprawdę jest. Gdybyśmy mieli świadomość tego, kim naprawdę jesteśmy, no to by już nas tutaj nie było, bo byśmy nie mieli tutaj być. Bo tutaj ten pobyt na ziemi to jest zabawa w odnalezienie siebie, to jest zabawa
odpowiedź na pytanie, kim jestem. I dopóki tego nie zrozumiemy, dopóki tej odpowiedzi jakby nie znajdziemy, no to będziemy się tutaj bawić w różne doświadczenia. I tak jak my będziemy interpretowali te doświadczenia, takie one będą. Bo nie ma złych doświadczeń, nie ma dobrych doświadczeń. Doświadczenia po prostu są. A jedyne, jak my do nich podchodzimy i jedynie to, jak my je widzimy, tak też wygląda ta nasza zewnętrzna rzeczywistość. Więc jeżeli kogokolwiek chcemy zmienić, to musimy zmienić samych siebie, bo my nie zmieniamy tak naprawdę tych osób, tylko zmieniamy swój obraz tych osób. Bo my mamy pewne przekonania, że ta osoba jest taka, a nie inna. I jeżeli będziemy dalej tak uważali, to jedyną osobą, która jakby nie pozwala się tym osobom rozwijać, jesteśmy my sami, bo zamykamy te osoby w bańce stworzonej przez nas, taka bańka, która na przykład brzmi: ta osoba jest nieuczciwa, albo i ona tam jest, albo ta osoba jest głupia, ona nigdy tego nie zrozumie. I wtedy robimy taką banieczkę na tej osobie i ta osoba nigdy tego nie zrozumie, bo tak my ją widzimy. Tak, I ona zawsze... W kontakcie z nami oczywiście. Ona zawsze będzie zrozumie. oddawała nam to, co o niej myślimy. Czyli jak my myślimy o niej, że ona się nigdy nie zmieni, on zawsze będzie taki, on zawsze będzie zły, to on może być tylko zły w stosunku do nas, bo to jest tak jakby umowa, jakby rozkaz, który my wydajemy i on nie może poza ten scenariusz, który my mu piszemy, wyjść. No chyba że zmienimy sposób postrzegania danej osoby, albo sami się wzniesiemy poza swoje ograniczenia, wyjdziemy z tego pokoiku, wejdziemy do innego, wyjdziemy z pokoiku ograniczony punkt widzenia, wejdziemy do pokoiku zrozumienie i w tym pokoiku zrozumienie już widzimy, aha, to on był tylko dlatego taki, bo coś tam, tak, bo tak sobie ja wybrałam, tak się umówiliśmy na to, że takie role będziemy tutaj odgrywali. I wtedy patrzymy już inaczej na tą osobę. I wtedy ta osoba zmienia się. I albo się zmienia na taką, jaką my chcemy, albo odchodzi z tego naszego hologramu i idzie straszyć albo przeszkadzać innym, czyli spełniać swoje zadanie gdzie indziej. Nie ma potrzeby już nam to być po prostu po raz kolejny prezentowane. Tak, złamana noga. Odpowiadając na to pytanie, czy ja zamanifestowałam sobie sama złamanie nogi? Odpowiadam tak. I właściwie można by tutaj skończyć, ale dopowiadając, bo rozumiem, że jest ciekawość, jakim cudem. No słuchajcie, na pewno wszystko, co się dzieje w naszym życiu, jest odzwierciedleniem tylko i wyłącznie naszych podświadomych przekonań i naszych potrzeb. Te potrzeby też są wynikiem podświadomych przekonań. Różne są powody złamania nogi. Czasami można takich kilka grup wyszczególnić. Nie wiem, czy powiem 2 czy więcej, zobaczymy. No na pewno jedna grupa takich przekonań, że mi się nie może nic udać, ja na coś nie zasługuję, ja nie jestem wystarczająca i w sytuacji jakiejś trudnej łamię nogę, tak? No bo nie jestem wystarczająca, żeby coś zrobić, żeby coś mi się udało. Skaczę przez płotki czy tak dalej. Druga rzecz. Oczywiście wiecie, że każda choroba, każdy ból w ciele, każde napięcie jest rezultatem nagromadzonych destrukcyjnych emocji. Destrukcyjne, bo są o niskiej wibracji i nie odżywiają nam ciała, tak? Więc bardziej szkodzą niż pomagają. No ale znowu te emocje powstały na skutek tych myśli, które mamy. Nie zasługuję, nie jestem wystarczająco dobra i tak dalej. To się kumuluje, zbiera. Musicie wiedzieć, że emocje nie odchodzą same. Emocje są jak piłki tenisowe, takie wyrzucane z tego automatu takiego na korcie, nie? Że na przykład jeden tenisista sam gra z automatem i musi odbić piłkę. Dzbanek uderzyłam nawet. Więc te emocje my ciągle, że tak powiem, one ciągle wpadają do nas, my je produkujemy albo łapiemy i zostają razem z nami. Jeżeli znamy sposoby na to, żeby je przetransformować albo pozwolić im odejść, żeby sobie przepłynęły, to wtedy jesteśmy w dobrym miejscu, bo nie zostają z nami, nie utykają, nie blokują przepływów energetycznych i choroby to jest złe słowo, i żadne problemy w ciele się nie pojawiają, ale musimy umieć pracować z tymi emocjami. Kolejna taka rzecz, no być może mamy potrzebę tego, żeby odpocząć, żeby zwolnić. Ciało nam chce coś powiedzieć. Ciało jest tylko i wyłącznie nośnikiem informacji. Po to mamy ciało, żeby móc się z nami komunikować. Co się z nami Tutaj komunikuje? Tutaj też Karin o tym pisze. Nasza dusza.
ja sobie zamanifestowałam złamanie ręki, wymówka, aby nie wyjeżdżać. Dokładnie. Ja też na przykład, jak czegoś bardzo nie chcę robić, to wtedy zaczynam chorować. I Paweł zawsze się śmieje i mówi, jakim cudem ty możesz chorować, nie? A ja wtedy tak się zastanawiam, po co to do mnie przyszło? Bo nie chcę tam jechać, bo nie chcę czegoś robić, bo nie chcę się z kimś spotkać. Nie? Ciało jest tylko i wyłącznie nośnikiem informacji. Ciało nie jest po to, żeby miało sześciopak, chociaż ładnie to wygląda. Ciało jest nośnikiem informacji. To jest jak książka. Nasza dusza nie jest w stanie do nas mówić słowami, tak? Czy nasze emocje, ale są w stanie w jakiś sposób nam pokazać, co się dzieje. I do tego służy ciało. Ciało to jest samochód. Mamy przejechać od punktu A do punktu B, czyli dowiedzieć się, gdzie jestem teraz, gdzie będę za chwilę i jak tutaj jestem, to co się wydarzyło po drodze. Każda emocja, każda choroba, tak zwana choroba, czyli nierównowaga w ciele fizycznym i energetycznym, każdy ból, każde napięcie jest tylko i wyłącznie informacją, czyli że coś przegięłam w czymś, tak? No bo jak się pojawia nierównowaga, tylko dlatego, że po prostu przesadziłam i wciskałam za dużo przycisków w kokpicie i samolot po prostu musiał wylądować awaryjnie albo się rozwalić. Ewentualnie jest to właśnie tutaj też, co między innymi też Kinga napisała, jest to najszybsze zrealizowanie naszej jakiejś potrzeby. To jest na zasadzie uważaj, o co prosisz, albo proś, jak już prosisz, to proś precyzyjnie. Czy jak mówisz, potrzebuję więcej czasu, no to moja mama tak miała ostatnio, potrzebowała więcej, znaczy ona, kobieta pracująca, prowadząca własną firmę i zabiegana od wczesnych godzin rannych do późnych godzin wieczornych, no i złamała sobie nogę i dzięki temu przeleżała z 1,5 miesiąca w łóżku i mówi, wspaniały czas. Wreszcie miałam czas na te rzeczy, które chciałam robić. Porobiła sobie różne kursy, różne warsztaty, posłuchała, poczytała, nie musiała chodzić do pracy. Nagle okazało się, że firma może funkcjonować bez niej. Tak jest w większości przypadków, bo my często mówimy, że no, muszę to zrobić, bo jak ja tego nie zrobię, to nikt tego nie zrobi. No okazuje się, że jak nas nie ma, to świat nie zatrzymuje swojego biegu, wszyscy nie patrzą, co się teraz stanie, tylko nie leci dalej. Oddechu, tak jakby wchodzili pod wodę. Tylko leci dalej, leci swoim rytmem, więc uważajcie, o co prosicie. I tutaj właśnie może to też być, tak jak Kinga napisała, jeden z powodów może być, że ktoś się czuje niezaopiekowany, a wtedy całą swoją uwagę, jak jesteśmy chorzy, jak nas coś boli, bardzo często osoby notorycznie przewlekle chore i które ciągle o tych swoich chorobach opowiadają, to właśnie mają te choroby po to, bo dzięki nim są ważne, dzięki nim mogą zaistnieć i mogą być wysłuchane, docenione, tak, mogą usłyszeć słowa związane z jakąś akceptacją, miłością. I mimo, że to jest, wydaje się głupie, jak ja bym sobie sam to zrobił, no to jest jakby konsekwencja tego, jaką sobie mamy potrzebę i co tak naprawdę, w jaki sposób ją chcemy zrealizować. To jest najczęstszy schemat. U mnie w rodzinie na przykład jedna osoba, pozdrawiam serdecznie, to jest dobry przykład, ja sobie będę wybierać zawsze różne historie, czy z domu, czy skądinąd. No z domu to zawsze tak. Najlepiej. Jedna osoba, do której raz zadzwoniłam, mówię, przyjeżdżam do ciebie, no mam taki pomysł, przyjadę do ciebie. Przyjeżdżam, co zapłakana po prostu, nieszczęścia się porobiły, takie w pracy, w życiu, po prostu Armagedon wszędzie. No i słyszę tak, no właśnie, ludzie się mną tylko interesują wtedy, kiedy u mnie się coś dzieje i ty też dzisiaj przyjechałaś. I oczywiście wcześniej nie wiedziałam tego, my się ściągnęłyśmy, bo to też tak działa, ale ewidentnie ten cały świat się zawalił, żeby kogoś do siebie przyciągnąć, nie? Więc to jest najprostszy, najczęstszy schemat, chorujemy po to, żeby ktoś nam okazał miłość, uwagę, docenienie, potrzeba ważności. I często, jeżeli chodzi o takie osoby faktycznie już chore na przykład, to one podświadomie wcale nie chcą wyzdrowieć, bo co wtedy? Podświadomie, nie mówimy o świadomości, czyli w waszym logicznym umyśle, który mówi, to nie ma sensu, zarabiam wtedy mniej, kiedy choruję, tak, źle się czuję, kiedy choruję, czy nie mogę wychodzić z domu. Podświadomie my szukamy jakiejś akceptacji, chorujemy, wtedy mama zadzwoni, siostra ugotuje rosół, no cokolwiek. I po drugiej stronie jesteście wy, osoby empatyczne, osoby świadome, osoby, które dużo już wiedzą, dużo w swój rozwój inwestowały i chcecie im pomóc wtedy, bo widzicie, że ta osoba cierpi i robicie wszystko, żeby tym osobom pomóc, angażując tam swoją energię i skupiając tam swoją energię,
z jednej strony zasilacie wtedy chorobę ich, bo skupiając się na ich chorobie i wchodzeniu w ten poziom energii, na który oni są, to tylko potęgujemy tego więcej. Z drugiej strony trzeba mieć tego świadomość, czy one faktycznie, warto zadać takim osobom pytanie, czy ty chcesz wyzdrowieć, bo z reguły no pierwsza, jak to ja nie chcę? ale niech to pytanie w nich pracuje, bo to nie chodzi, żeby oni odpowiedzieli na to Ale co ty, pytanie. głupi jesteś? Kto by chciał chorować? Każdy chce być Nie zdrowy. chodzi, żeby oni odpowiedzieli z umysłu na to pytanie, ale być może będą sobie kiedyś szli na spacer albo jechali windą i wróci do nich to pytanie i sobie zadadzą, czy ja naprawdę chcę wyzdrowieć, i być może to będzie dla nich przełom. Być może nastąpi to na 5 minut na ich łożu śmierci, dopiero sobie wtedy to uświadomią, ale warto, bo kiedy zrobią tak zwany powrót tutaj w wielkim stylu, to może już zaczną po prostu z innego etapu, z innego poziomu, tutaj z innym zrozumieniem, inne doświadczenia będą już potrzebowali, więc warto gdzieś rozmawiać, ale na pewno nie warto robić tego na siłę, ani wciskać na siłę do gardła swoich wartości i przekonań, bo tak jak wspomnieliśmy na początku, każdy zawsze jest na takim etapie, na jakim powinien być i trzeba to uszanować i zaakceptować przede wszystkim. Też jest takie pytanie, ja go akurat nie stosuję, ale moja przyjaciółka stosuje, która gdzieś tam pracując jako fizjoterapeutka miała do czynienia z osobami takimi bardzo otyłymi i za każdym razem jak z kimś tam pracowała, to pytała, czy chce schudnąć, tak? Czy to też jest twoim celem. No i słyszała, że zawsze tak, chcę. No i pytanie, a co robisz w tym kierunku? No jeszcze nic, ale chcę. A na przykład taka choroba nadmiernej otyłości gdzieś tam była z kimś od kilku czy kilkunastu lat, nie? Ale no, często myślimy, często chcemy, ale nie podejmujemy żadnych akcji, a już wiecie, co trzeba robić, nie? Massive actions. Czy możliwe, że widzę własną aurę podczas medytacji, czy to wyobraźnia? Niemożliwe. Nie, żartuję, oczywiście, że możliwe. Wiele osób bez medytacji po prostu, że tak powiem, na co dzień widzą aurę. Nasze zmysły są bardzo ograniczone w stosunku do tego, co jest. Można powiedzieć, że więcej nie widzimy niż widzimy i widzenie aury, szczególnie podczas medytacji, może być całkowicie naturalne. Poza tym, czy to wyobraźnia? Musisz wiedzieć, że wszystko to, co widzisz, to jest tylko i wyłącznie twoja wyobraźnia. Jak sobie, to już jest takie trochę wejście trochę z innego poziomu, trochę wyższego, ale jak sobie to uświadomisz, że wszystko to, co widzisz, jest tylko twoją wyobraźnią, że to nie jest tak naprawdę, że to się nie dzieje i że ty masz wpływ na to, w jaki sposób to się dzieje i ogranicza to, co nieraz można powiedzieć, ogranicza nas tylko wyobraźnia i tak jest, bo cokolwiek jesteś sobie w stanie wyobrazić, to tylko znaczy nie mniej, nie więcej, niż jesteś w stanie to osiągnąć. Więc ta wyobraźnia to tak, można powiedzieć, na 2 razy można do tego tematu podejść, bo ta nasza rzeczywistość nie jest niczym więcej niż manifestacją naszych myśli. Może tak. Co udowadnia fizyka kwantowa, bo to już nie jest tylko mokry sen różnych guru duchowych i tak dalej, którzy mówią o tym od 1000 lat, czy różnych filozofii, tylko o tym właśnie między innymi mówi fizyka kwantowa, że świat jest taki, w jaki sposób ty na niego patrzysz, tak? Tak, oczywiście też wszystko zależy od naszego poziomu świadomości. Z tą aurą jest trochę dużo łatwiej, bo wtedy, kiedy tak mocno się zrelaksujemy, wychillujemy i gdzieś tam i ten umysł przestaje nas kontrolować, albo medytujemy, za oknem jeździ ciągnik i przestajemy go słyszeć, nie? To są takie stany, gdzie nas już tutaj nie ma po prostu. Działamy na zupełnie innych wibracjach. To wtedy uaktywniają nam się wszystkie nasze naturalne zdolności, te, które są blokowane przez umysł. Tak? Umysł i zmysły to jest to samo. Jeżeli umysł nie wierzy, że istnieje aura, to jej nigdy nie zobaczę. Tak? I z niektórymi rzeczami, które widzimy, to jest tak, że po prostu bardzo chcemy je zobaczyć i wtedy nam się pokazują.
znaczy oczywiście wszystko jest możliwe, że może się ukazać nam wszystko, czy powiedzmy tak zwany duch, czy jakaś istota, jakaś energia, aura, wszystko istnieje, więc ponieważ wszystko istnieje, wszystkiego jesteśmy w stanie doświadczyć, aczkolwiek nasze zmysły będą reagować ze względu na nasz poziom świadomości. Jeżeli to jest poziom świadomości poniżej 200, zgodnie z skalą Hawkinsa, to widzimy mniej, bo nie jesteśmy w stanie zobaczyć, bo nasze oko nie jest w stanie zobaczyć innych częstotliwości po prostu, albo ucho usłyszeć innych częstotliwości. Ale jeżeli jesteśmy coraz wyżej na tej drabinie, to te receptory nam się otwierają, są szersze, są w stanie nie zobaczyć i nie usłyszeć, ale poczuć, to jest najciekawsze, bo my wtedy odbieramy tę wibrację na zupełnie innym poziomie, więc niektóre rzeczy bardzo chcemy, żeby nam się pojawiły i je widzimy i też jest okej, ale wiele rzeczy po prostu jak już się wznosimy z tą swoją świadomością bardzo wysoko, to jakby naturalnie do nas przychodzą i nie wiem, jak to się tam odbywało przy tej aurze. Tę aurę oczywiście jest dużo łatwiej zobaczyć, ale im wyżej jesteśmy na tej skali świadomości, im więcej rozumiemy i akceptujemy w sobie, a to, co w sobie akceptujemy, jesteśmy w stanie określić poprzez to, co akceptujemy na zewnątrz, to im więcej jest tej akceptacji, tym więcej doświadczamy tych innych wibracji, czy aury, czy innych istot, innych energii, innych zjawisk.